Herkesin hasta olduğu bu soğuk kış günlerinde öksürüğe birebir iyi gelecek bir karışım sunmak istiyorum size. Yarım çay bardağı kadar ılık suyun içine bir tatlı kaşığı kadar balı katıp iyice karıştırıyoruz. Ve bu karışımın üzerine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı zencefil ve yarım limonu sıktıktan sonra bir güzel karıştırıp afiyetle içiyoruz. İnşallah hepimize şifa olur.